Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит дьэ бүгүн биһи кэпсэтэр темабыт биһи санаабыт бэт интэриэһинэй буолуо. Ол курдук бу тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар көрүллэр судаарыстыба өйүүр көмөтө тустаах дьоҥҥо тиийэн төһө көдьүүстээҕин уонна манна инникитин тугу толкуйдуохха, тугу оҥоруохха сөбүн туһунан буолуо. Дьэ онно онуоха сөптөөх хоруйдуур дьон кэлэн олороллор дии саныыбын. Холобур, дьэ бу бородууксуйаны астааһын, батарыы өттүттэн ылан көрдөххө, Намтан Эрэл тыа хаһаайыстыбатын кооперативин председателэ Ньургун Феофанович Гуляев кэлэн олорор. Ону таһынан Хаҥалас улууһун фермердэрин кооперативтэрин ассоциациятын председателэ фермер Розалия Романовна Петрова кэлэн олорор. Уонна да оттон былаас өттүттэн ылан диэххэ манна Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтигэр министиэристибэ экономикаҕа уонна стратегияны былааннааһыҥҥа департаменын салайааччытын солбуйааччы Бэргэн Иннокентьевич Матвеев кэллилэр. Бүгүн студия Мария Новгородова уонна Михаил Эберистэ үлэлииллэр биэриини Прокопий Хабаров ыытыа. Биһиги оттон телефоннарбыт холбонон тураллар 32 00 66 уонна 32 11 66. Дьэ, бастатан туран үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ити этиллибитин курдук бүгүн кэпсэтэр тиэмин оттон киһини барытын долгутар хас биирдии тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанааччыны долгутар даҕаны мунчаардар да боппуруоска кэпсэтиэхпит ол курдук бу сылын аайы көрүллэр судаарыстыба өттүттэн өйөбүл туһунан буолуо. Уонна бу төһө көдьүүстээҕин, ону таһынан инникитин дьэ тугу оҥоруохха сөбүн туһунан буолуо. Чэ бастаан Бэргэн Накинчевич таһаҕалыахха бу судаарыстыбабыт туох субсидияны көрөрө ханна ханна хайысхаҕа манна дьон өйдөөбөтө үрдээх элбэх холобуру быйылгы сылга 15 миллиардтан тахса хаччы көрүллүбүтэ онтон тыа хаһаайыстыбата икки аҥаар миллиард диэччи баар буолла отон дьиҥ дьарыктанааччылар диэн сыа өйдөөн элбэҕэ баалысты быһааран биэр Үтүө күнүнэн быйыл тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар госпрограммабытыгар 15 миллиард 700 тахха мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Онтон улахан аҥаара 8 миллиард кэриэтэ хаччы улуустарга тиийэр. Ити биоһун бырыһынтан туох госпрограмма улахан аҥаара барыта улуустарга тиийэр субвенция быһыытынан. Итиннэ киирэ сылдьар биһиэхэ Үүппүт хаччыта, төбө хаччыта, оленеводство киэнэ киирэ сылдьар барыта. Ону таһынан 384 миллион кэриэтэ улуустарга эмиэ тугунан субсидия быһыытынан тиийэр. Итиннэ кормопроизводство хайысхата киирэр уонна федеральнай үбүлээһининэн межевание хаччыта киирэ сылдьар мелиорация өттүнэн. Ону таһынан 4 миллиард кэриҥэ хаччы прямой субсидия диэн. Ол эбэтэр министерство субсидия быһыытынан сельхозтовары производителлэргэ, оттон туохтарга, фермердэргэ буоллун прямой субсидиянан тиэрдэр хаччыта киирэ сылдьар. Ол онтон 600 мөлүйүөн кэриҥэ федеральнай үбүлээһинтэн көрүллэр. Программаларынан. Программаларынан. Ол курдук атак туохпут госпрограммабыт хайысхалара развитие животноводства, растениеводства, мелиорация, переработка, традиционной отрасли севера, онно киирэ сылдьар таба көрөөһүнэ, балыктааһын курдук хайысхаларынан. Диктант бары хайысханнан барытынан киирэр диэн буолла дии. Оннук. Дьэ аны биһи бу представителлэргэ киириэххэ. Ньургун Феофанович, Розалия Романовна бу быһаччы үлэлиир дьоҥҥутуттан ити субсидиянан көмөннөн туһана олорор дьон буоллааххыт дии. Дьэ хайдах эбитий төһө туһанныгыт? Уну көдьүүстээх туһуохтуй сыаналаан көрдөххүтүнэ. Ким аҕалырый? Розалия. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн буолуохтун. Тон бэйэм оттон фермер буоларым быһыытынан бу как раз бу Минсельхоз чэрчинэн ытыллар единичная фермеригин бастакы ылбыт киһи буолабын өлүһүн буоллаана естественно конечно көмөтө улахан уонна буоллаана хаамай биири тоһоолуохпун баарабын бу граннарга киһи олох маннык баҕалаах буолуон наада да уонна туох этэй олох бу целенаправленно сыаллаах соруктаах сыаллаах соруктаах үлэлээтэх. Ха эрэ бу туһалаах. Хэп ату буллаана такой бывает, что билемэнде кырата үлэлээн баран, гранын аһардан баран эми бүтээччилэр бүт эми элбэх баай буолааччылар. Оттон бэйэм буттан Хаҥалас улууһун председателин, пиэрмэрдэрин кооперативтэн председателин буоларым быһыытынан итинниктэри оттон миник замечайдыыбын ахан. Оттон Оннук курдугуна семейнэй эмиэ оттон үчүгэй баайтык ылбытым мин. Холобур буоллаҕына бэйэм өттүбүттэн буоллаҕына 10 сыл буолан барбытым ону семейнэй да. Онно ону ылар ыларбар холобур буоллаҕына эмиэ стажтаахпын, опыттаахпын диэммин бу чахчы дальше үлэлиэм этэ диэммин ыллаҕым дии. Өлүһүн онон ити конечно программалар дьаха көдьүүстээхтэр, но этиэхпин баҕарабын оттон сылын аайы туоҕа мөлтүүр бюджета бюджеты булуда мөлтүүр дьаһаныбын сыана үрдүүр буолла ол оннуга ити бюджетин хайаан хаалан хаалар буоллаана бу семейныйлар бар как раз эмиэ оннук бу ыһыаны үрдээн хаалан баллетаргалы сөп түбэспэт маннык ыһыанатыгар түбэспэт бириэмэ буолбута оннуттан кэнники кэнники таблин аныскы даһылыр хырыларга те бюджеты үрдүүр эбитэ буоллар диэхпин баарым тесменный грант онно буоллаана туох арый сыл бастага аҥарыгар ыытыллар эбитэ буоллар үчү били хайыр буоллахпыт дьон билиһин бир сааһыланар хайыр отчуоттуругар эмиэ бэлэмнэнэр курдук гына эрдэттэн уже оннук дьаһанан олорор буолуо этэ дьаһаныбын уонна да түгэнинэн туһанан бачча радиоҕа телевидение тахсыбыт киһи быһыытынан түгэнинэн туһанаммын туоппун этиэхпин баарабын бу дьон тыа иһигэр үлэһит илии тиийбэт буолла. Кэнники бириэмэ бу особенно тэн эрдэ да оннук курдук этэ өссө бууһа барда бу эһэриинэн хебээстиэн сывуоҕа ин бу үлэһиттэр бүттөлбү бараллар диэннэр пиэрмэрдэр кэпсииллэр. Ону буоллааны оттон эмиэ бу как раз бу темабыт наһаа үчүгэй бу туоҕунан бу хайах өйүөххэ хөбүй диэн да хим бир тыа сирин хим бир барыта биир проблемата буолла дии үлэһитилии үлэһитилииҥ суох буоллаанаттан барыта тохтоон халар буолла дии дуойарыҥ тохтоото даҕаны ону ол буоллаана земский работник диэн земскэй ити туох баарбыт да доктордар курдук программатынан чэрчитинэн как раз туора маннык үс сыл үлэлээбитин кэнниттэн маннык хаччы көрүллэр эбитэ буоллар дьиэ туттарыгар холобурда целевой программа буолла дисим бир ону хаччы көрүллэр эбитэ буолар олох наһаа үчүгэй буолуо этэ диибин ото билигин туох даҕаны биһиги кинилэри үлэһиттэри тугунан даҕаны маныы гынар кыахпыт суох мотивациялыыр кыахпыт суох курдук оннуктан түгэнни этиэхпин баарабын уоннаттан биир улахан туоҕу үлэһиттэри проблеманы этиэхпин баарабын туоҕу эти налогка үлэһит били налогка наһаа көдьүллэн олоробут бу пиэрмэрдэр уонна кооперативтар даҕаны холобур бу үлэһиккэ холобур налогун почти холобур бүүһэн тыһынчын төлүүр буоллаххына хүбэ биэс тыһынчаны хайаан да налогкар ытыаххан наада онтон бу холобур бу субсидия курдук көмө хаччы 30% хотя бы уйунуллара эбитэ буолар да бюджеттан оллаха улахан көмө буолуо этэ дии саныыбын оннук курдук уонна Үүт харчыта, үүт харчыта, конечно, барыбытын долгутар күн аайы эһэлээркэ үрдүүр, уоппут үрдүүр курдук, ону буоллаҕына итиннэ эмиэ оттон соответственно үрдүүрэ эбитэ буолар диибит. Ити үүт харчытыгар уоннаттан естественно мин бэйэм бу оттон хортуоппуй үлэтинэн фермердиирим дьарыктанарым киһи быһыытынан туохха инниэхпин баҕарабын гектарнайга гектарнайбыт буоллаҕына эмиэ соответственно кыралаан Бу аҕыйах сыллааҕыттан былырыыҥҥаттан быйылгаттан чэ 25 эрэ тыһыынча турбута. Үллэрээхил бу быйыл дьэ быйыл дьэ 35 тыһыынча буолла гектарга зерновойдарга эмиэ оннук соответственно кыратык үрдээбитэ. Но ити буоллаҕына биһиэхэ буоллаҕына туох диэххэ сөбүй били бэйэм бу уонтан 15 почти сыл стажтаах киһи быһыытынан этиэхпин баҕарабын олох билетергылы сэлээркэбит 30 эрэ бырыһыана курдук буолар тиийэр. Эһэп оннук курдук тахсыһар өлүүн этин инни миэчэ үчүгэй көрүллэрэ бүтэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын уонна оттон туоҕа тиэхпин баҕарабын. Бу семеноводствобытыгар күүскэ үлэлэһиэхпитин наада. Семеноводствоҕа олох хайаан даҕаны хайдара маннык туоҕутай былааннаахтык үлэлиирбит эбитэ буоллар диэхпин баҕарабын семеноводствоҕа потому что онно мунна ити холобур наһаа ыарахан буолла хэп били төһөнөн сиэмэҥ били продукцияң мөлтөх буоллаҕына естественно буортус буолааһының элбэх уонна бэйэҕит билэҕит бу хаха иһэрин кыһына уһун. Күлүһүн буоллаҕына уһуннан хибээстээн буолла хранениетыгар игин адьахай элбэх көдьүүстэри көстөбүт көстөбүт. Онон былаана хранениетыгар диэн именно да бу хортуоппуй хранениетыгар бу үүнэрэн таһааран баран бу хорох киһи буллана например хортуоп эһилги хортуоппуйун сиэмэтин хаалларар бу же ол онно эмиэ туора субсидия көрүллэр эбитэ буолар диэн баҕа санаалаахпын. Ити улахан көмө буолуо этэ, потому что биһи кыстаан тахсарбытыгар кыра олох үчүгэйдик өссө кыстаан тахсарбыт түөрдүөн бырыһыан от хотонон тахсабыт. Син биир буорту буолар дии тугара дии. Дьэтиннэ бэргэн Иннокентьевич син санаалааҕын булду дуу, көрүүлээҕин дуу эбэтэр үлэҕэ ол хайысханнан барар. Оттон Кэлэр сылтан биһиги туохтарбыт ити переданные полномочия диэн субвенцияны улуустарга тиэрдэр туохпут сокуоммут уларыйыахтаах. Кэлэр сылтан нууччалыы эттэххэ кардинально уларыйара буолуо диэн улуустарга биһи көҥүл биэрэбит. Полномочия. Полномочия. Ол чэрчитинэн улуустар допустим туохтарын приоритетнай направленияларын бэйэлэрэ талар буолаллар. Онно инвестиционнай өттүгэр эмиэ холобура инник туох эрэ объектары производственный объект хотон буолдун ол тутуутугар эмиэ полномочия биэрэбит онон оттон улуус бээтин көрүүтүгэр дии көрүүтүгэр спецификатыттан көрөн оннук туох приоритетный направленияларын бээтэ талар буолар үппүт хаччыбыт тиийиэ да үппүт хаччыбыт тиийиэхтээх оттон уонна ити тугу кадрдар тустарынан хайыам этэ кэпсиэм этэ кыратык бу сыл кулун тутар сүүрбэ аҕыс күнүгэр 269 номердаах Ил Дархан ыйааҕа тахсыбыта. Ол онно достойные кадры ВПК диэн туохтаахпыт, направлениелаахпыт. Ону кэлэр сылтан ол чэрчитинэн эмиэ үлэ саҕаланыахтаах. Ото бары билэбит ити кадровый голод диэн хас биирдии туох экономика халаатыгар билигин баар. Тыа хаһаайыстыбатыгар буолбакка. Онон ити кадр өттүгэр эмиэ үлэ оттон барыахтаах диэн этиэхпин баҕарабын. Ньургу Михайлов, Феофанович, дьэтиннэн туһанаалаахын уулсыны бэйэн хайысхаҕынан туох итаастар бааллары көдьүүстээх туһуох туусаны тинне туох дин Үтүөгүнүнэн мин оттон бэйэм үүт тутуутунан этинэн уонна оҕуруот аһынан дьарыктанабыт. Вот биһиги олору тутан бараммыт, астаан таҥастаан бараммыт атылыыбыт. Эти үс основном направлениелаахпын, үс көрүн. Онтон мин бу кэнники сылларга оттон кэтээн көрө булаппыт. Эми үлэбити хамнаспытын, хайдах баран сайдан иһиэхтээхпитин иһин көрөбүт. Оннон оттон бу Розалия Романовна эппитин курдук ити кадровай политика эмиэ тохтохун баарабын. Ити өттүтүгэр олох кырдьык дьон эдэр ыччат олох кэлбэккэ тураллар биһиэхэ үлэлии. Урукку тон урукку төндөр буоллахха урук туох диэн баара диye дьиэнин хааччыйа эдэр специалистэри. Мин онно онно тохтохун баарабын. Ити урукку программа үчүгэй баайда. Дьиэннэн эдэр ыччаттары хааччыйарга биһи бэйэбит эмиэ эдэр сылдьаммыт үлэлии кэллэхпит диye. Мин бэйэм төрүттэбин этэр буоллахпына, мин төрүттэм ити дьиэннэн хааччыллан, отучча киһи дьиэлэммитэ. Ити программаҕа киирэн киирэн дьиэлэммиттэрэ. Ол дьоннорум билин улахан аҥаара үлэлии сылдьаллар. Оҕура биһи тэрилтэбитигэр. Ону үчүгэй поддержка биһи эдэр эдэр кэлбиппитигэр инник программа баара. Ити программабыт эмиэ төннөн кэлэн, инник оҥоһуллара буолла биһи билин эдэр ыччаттары үлэлэтиэхпит этэ. Эдэр ыччаттар биһи билин сатаан туппаппыт холобура. Хамнаспыт оччо улахан үрдүк буотах, туох буотах ол иһин киһи эдэр ыччаттары сатаан туппат. Оны тыа хаһаайыстыбатыгар улаханнык оттон үөрэ-көтө кэлбэттэр була дии. Һин биир эдэр ыччаты хаччынан интэриэстиэххэ наада, дьиэнэн онтон интэриэстиэххэ наада, условия тэрийиэххэ наада. Ол оннукпут пока кыаллыбакка турар бу кэнники көрдөххө олох ыччат иин улаханнык кэлбэт. Чэ билин биһи урук бары эдэр бааты үлээппит, билин уже орто хаастаах буоллубут. Ол туохпутун сылдьабыт холобура ыччаттар иин ула кэлиилэрэ кыра. Ол бутер эти улахан болҕомто каната онно эти ЖИС программата олох үчүгэй этэбин. Федеральная программа. Федеральная программа. Республиканская ми бар. Республиканская ми бар, федеральная ми бар, эти үчүгэй программа эти. Эни төптөрү өтүнэ эргиллэн кэлиэххэ наада диэн том ханаалаахпын холобура. Туруорсуохха наада диэн. Туруорсуохха наада диэн. Күнчү үчүгэй программа. Сөргүтүөххэ наада. Сөргүтэн. Ону киһинэн биһи кооперативтар тиме коллегаларым барыттан эме көссөмү кэпсэтэбит, ипсэтэбит, хайдах сайдыыка хөбү диэмит. Онно материальнай техническэй базабытын сайыннарыыга диэн сайыннарыыга үлэлиэхтээх булахпыт дии. Туох баар оборудованиебын уларытан хайаан диэбит курдук. Онно билин программа бар материально-техническэй базаны сайыннары кооперативтерге диэн. Ол программабыт, конечно, хумматы кыпкыра. Биһи холобура бары ас оҥорооччулар ол холобура биир эрэ тэрилтэ холобура өссө даже кыра тэрилтэ ол хаччыгар тиийбэт. Ол онно холобура сыл аайы бары киисэ сатыыллар холобура кып-кыра сумматы кыра булла дии. Сумматын манна олорон эппэппин. Конкурс буолла дии. Конкурс, онно баҕалаахтан элбэхтэр. Эн техникалар буоллаххына билигин биир молоковоһун ортотун хэттээҕис мөлүйүөн буолла холобура. Онно ол хаччытыгар олох аҕыйах техника кэлэр республика динэн буолла дии. Эже хаччыбы хоор эмиэ кос линиятынан улаатара буллар. Кооперативтер эмиэ оттон бэйэлэрин сайыннаран иһиэхтэрэ буолар переработка кооперативтара холобура. Оборудование да улаана буоллун, саҥа тутуулар да буоллун, техника да улаана буоллун. А так механизмы үчүгэй бай. Дигинэн механизмы үчүгэй бай буолла. Механизмы көмө холобура эн финансовый обеспечение хаччы не хатта кэлэр. Эн онон эрдэ договордаһан бараҥын уже тэрилтэлгэ ыытаҕын туоххун уже атлаһанлаҕын. Туох да диэбитин син биир көмө оҥоһуллар курдук. Көмө баар. Ол көмө тиийбэт, бэркэн бэкин түһүннэ туох диэҥ Ити сала материально-техническое обеспечение, да. обеспечение диэн туох федеральный үбүлээһинтэн кэлэр биһиэхэ единый субсидия диэн бар. Биир сумма кэлэр, ол иһигэр холобура ити направлениеҕа бачча хаччыны көрөҕүт диэн биһиэхэ уже туохтан этэллэр. Министерство сельского хозяйства Российской Федерации уже этэр. Ону оттон, конечно, биһи итиннэ хайыы хатаабыт үбүлээһини улаатыннарар туһунан үлэлэһэ хатаабыппыт. Повышающий коэффициеннары туттуохайын диэн, холобура Дальний Восток, Крайний Север диэн. Ону оттон Россия үрдүнэн биир тугунан ааҕыллан кэлэр. Ол иһин үбүлээһиммит то баҕарбыппыт курдук үрдүк буотах. Конечно, бары элбэх үбүлээһин кэлиэн оттон баҕарар буллахпыт дии. Но туохха ити эппитим курдук 269 ыйааҕынан кэлэр сылтан оттон ити түгэр эмиэ оттон үлэ бары дьаһаныыбын, оттон билигин эрдэттэн этэр кыаҕым суох, бюджет формируйса гына турар. Кэлэр сылга бачча буолар диэн этэр кыаҕым суох, ону оттон бюджет тылыннаана Би көрүллүө диэн курдук буоллаа дии. Көрүллүө диэбин. Оттон эрэнэрбэппин эрэр оттон бар булу дьаһаныыбын. Кырдьык даҕаны те бу техника даҕаны оборудование да ыһыыныта олус барда дии. Онноор биир тракторларга уустук буолар дии улахан да хаһаайыстыбаҕа дии. Туор улахан кэпсэтиилэр араас программаҕа киириэххэ наада биир комбайн ылыыга оннук буолар дии аатар. Ол иһин бу оттон бүтүн тэрилтэ перерабатывающий тэрилтэ оборудованиетын уларытыыта туолбат кэриэтэ. Дьигдэ төкин уларытыахтаах. Уларытыахтаах. Сыл аайы инник программа мин тохтуубунан 11-12 сыллаахха үчүгэй баатык оснащение буолбута. Переработкалары. Ол онно биһиги охладителлэр бөҕөлөрүн эти оргутар ванналарбытын ити сайылыктааһын иҥин буолбута. Ол онон ол дики ол саҕана биһиги элбэх оҥостон бараммыт ол онтукпут билин да үлэлии тураллар например. Ырааппыт. Ыраатта уже уонта тахха сыл буоллаҕа дии. Онно ол бириэмэ үчүгэй банник поддержка баар этэ холобура. Программалар программалар үлэлээбиттэрэ үп да баар этэ онно оборудование бөҕөтүн ити туох бөҕөтүн ыламмыт оннук үлэтэ олордохпут дии холобура. Сөп оттон те Розалия Романовна итиннэ туох диҥ ити техниканан хааччын олорон да Техниканан тон ити мисельхоз иһинэн чэрчитинэн уруттат эрдэ үчүгэй баайытын эми билигин даҕаны үлэлээн тураллар ити особенно мелиорация өттүгэр Кэнники бириэмэ, конечно, оттон хайдара били уһуур кэҥиир курдук били уһуур кэҥиир диэбит курдук та били туоҕа уһааччы били маннык конкурса ону уннан бириэмэтэ түбэспэтти көрбөхө хаалан духайдах туоннук түгэннэр бааллар булан баран ханна эрэ бириэмэн наһаа чүйдүк ыллаһыдьыбытым онтон кистэл хоох ити поливной мелиорация түтүгэр ити поливной ылаталаамын билигин олох Онтугайбын олох билимээн көмүс курдук тутан олоробун. Били поливной техникалар, особенно били хортуоска үнэрээһинигэр полива хатаммат буоллахпытчы. Өлүүн онон программалар бааллар. Уох ботахтар итинэ иһин бир тука буоллаҕына тугу биире тоһоҕолуохпун баарабын. Туоҕа бит документациятыгар эгин арыйар этинэбит. Бэлэмнэнии сүүрүү көтүү диэн. Ха билигин биһи кылгас тохтобулга барыппыт таһалгы кэпсиэҥ буллаа дии. Күндүз тәшилер билигин биһи биллэриилэргэ барыахпыт онтон кэпсэтиибит салҕаныа 32 00 6 16 уонна 32 11 6 16. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, эһиги тэтим чааһа биирин истэ олороҕут уонна көрө олороҕут. Бүгүн дьэ кэпсэтиибит биһиэнэ тыбытыга хаһаайыстыбатын салаатыгар судаарыстыба өйөбүлэ төһө көдьүүстээҕин уонна манна тугу оҥоруохха сөбүй, тугу этаастар баалларын туһунан кэпсэтэ олоробут. Телефоннарбыт холбонон тураллар. 32 00 6 16 уонна 32 11 6 16 Итиннэ эһигиттэн кыттыаххытын сөп. Дьэ, Арзалия Романовна, билигин кэпсээн испитиҥ дии. Оттон туох туох этэ бэйдэргэл ити кырдытыгар кэсэ олором Техника арзыйан хааллым. Атаак буолланыттан туга тереппин баҕарабын сөп ити ол техника түгэр көмө куһаҕана суох главное эти документацияҕа үчүгэйдик үлэлэһиэххэ наада уоннаттан вовремя көрөн көрөн истэн түгэнигэр бириэмэтигэр баар буолуохха наада диэн буолааччы уонна оттон өссө туохха туох баарабын диэри бу бэйэм туохтурбунан бу заготовкаҕа арыйхалыйыахпын баарабын хэп потому что эти заготовка өттүтүгэр буоллаҕына ити үүт да заготовкатыгар буоллун уонна хортуоппуй ити зерно да өттүтүгэр заготовката буоллун ограничениетаах баайы квоталаах баҕайы хэп олоробут сеп онну буоллаана тоҕо маннык хатамматый диэн вопрос хим бир биһи хас биирдии фермер стат отчуоттаах олоробут сылын аайы хэп ону булаана онон көрөн хайда эрэ бу бюджети тыырааһыҥҥа арый улаатыннаран да прогноһун көрөн да ол квотаннан үлэлэһэллэрэ эбитэ буолар но квотаннан наһаа ограничениета суохтук ресурсабытын көрөн биэрэллэрэ эбитэ буоллар арый хайда эрэ тыа иһигэр хаччы үп баар буолуо этэ дии саныыбын. Былааннаан барытын көрүөххэ. Былааннаан, конечно, системно буолуохтаах. Ыйытыылары истэн биһиэхэ сеп бастаан. Истэбит алло. Ыйытыгын биэр. Аха. Дорооболор үтүө күнүнэн. Дорообо. Абы куораттан Дьукулай диэн киһи аҕарам. Бәрэтити тыха эсоду тугуна син ол кэпсэтэр курдук буолан баран саамай кылаабынайын кыайа кэпсэтии уох. Чээрэ. Сибилигин нэһилиэктэр хайдах курдук олороллорун эһи билэҕит билэр инигит ото. Бары сүөһү көрөн олорор дьоннор бэт аҕыйах сүөһү көрөн олорор дьоннор бу бары сааһырдылар. Ыччаттарбыт тохтооботтор. Дьэ итинник балаһыанньа хайта буолабыт диэн. Республика салалтата тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин олох үчүгэйдик толкуйдуохтара даҕаны. Мин бэйэм санаабын эттэхпинэ, давай туох-туохха урукку курдук холкуос коллективнай хаһаайыстыба курдук тэрийиэххэ. Хотон үчүгэй хотоннору тутуохха, аттыгар үчүгэй дьиэлэри тутуохха, баанньыктаах, гаражтаах, тойдоох уонна отоплениелаах барытын хааччыйар гына уонна сирин-уотун эмиэ билигин сири дьоннор ылан бараннардаах дьоҥҥо арендалаан биэрэн оттоппута буолаллар. Ол сир улуу түөрдэ оттоммот буолан тура билигин билэҕин. Ону таһынан сирдээн-уоттаан олох үчүгэйдик тэрийдэххэ уонна саамай главное хамнастыахха наада. Оччоҕо эрэ Хамнас. тахсыа. Оннук суох буоллаҕына хайдах да гынан эдэр дьону даҕаны оттоох астаах дьону хамнаһа уо хайдах үлэлиэхтэрэй хамнастаах буолуохтарын наада. Оччоҕо эрэ туора тахсыаҕа. Сөп. Олох ыарахан балаһыанньалары бутун олох толкуйдуохатын наада. Сөп. Өссө быйытына миэстэн биэххэ истэбит алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Турантаев. Санааларбын этиим этэ. Практика, олох практиката дакаастанна эттэ. Коллективнай хаһаайыстыбата суох киһи өрүттүө суох эттэ. Ону ити государство биэрэр хас ити үбэһэ улахан комбайннарга, улахан техникаларга коллективнай хаһаайыстыбаҕа эрэ бэриллэр политиката үөскүөн сөп. Эттэ. Оччотугар эрэ дьон ити этэллэрин курдук хамнастааһын политиката онно үөскээн кэлэр. Иккиһинэн, Мин саныахпынан переработканы ити эмиэ улахан хаччыны күүтэр эт. Государство переработкаҕа орооспотоҕуна переработка оҥоллор кыаҕа суох. Үсүһүнэн, агрохолдинг практикатын сэттэ. Бу кэлин бириэмэҕэ агрохолдинг практиката олоххо күүскэ киирдэ. Бу практикатын аястыры тетип Петр Семенович курдук улахан исписэлиистэттэн бэйэлэрин кадрдарын аҕалан олорон министерство тэҥҥэ уопсай согласованный үлэлиир буоллар механизмынан улахан көдьүүстээх буолуон сөптөөх. Төрдүһүнэн, биһи исписэлиистэри АГАТУ индири иитэбит иитэбит онтуктар бу ханна да ханна да хуохтара да бары этэргэ исписээлис саламан бары куотаалаллар хатахтарынан этте бу үлэ үлэ кытаанаахтан кинилэр куоталлар этте ол иһин тыаҕа үлэһит тиийбэт ини ян алагыт. Дьэһэ, кырдьыктаан иккиэн биир соус хайысхалаах ыйытыы буолла холобур ити бастакы ыйытааччыбыт туох диэтэ дии бу тыа сирин уопсай өттүнэн көрөр буолла дии тыа сиригэр урукку курдук улахан тэрилтэлэри тэрийиэххэ наада диэн дьиэлээн уоттаан тоннук билигин бас билии өттүн ылан көрдөххө бугататын буолла дии олохпут тутула. Оннук кыаллыбата буолуо дуу, кыаллар дуу. Манна министерстволар туох дииллэр эбитэ буоллар. Оттон ити вопроска конкретно бу маннык буолар диэн этэр кыам суох. Гынан баран эппитим курдук туох холобура субвенциялар улууска тиийэн бээлэрэ приоритет инвест чааһын ити холобура ол хотон тутан дуу ханна тутан ол туохтарын ол хайысханан оттон үлэлэрин хэпки ыыттахтарына ник табыллыы диһаныыбын онна эппитим курдук достойные кадры ВПК өттүнэн программа үлэлээтэҕинэ оттон дьиэлээһин иин боппуруостара бааллар. Ол холобура эдэр ыччат тыа иһигэр кэлэн олохсуйан үлэлиир буллаҕына, договордаах буллаҕына биһи холобура дьиэ туттарыгар оннук программа ылыллар илик эрээри ол оннукка үлэлэһэ сылдьабыт. Холобура дьиэ туттарыгар хаччы биэрэр гына. Ити барыларыгар ду бетер эмиэ конкурс быһыытынан буолар ду? Онто ити тыа иһигэр таххан холобура үлэлиибин диэбит эдэр ыччакка 35 сааһыгар дылы эдэр ыччат буолар. Холобура, ол туохпут программабыт оҥоһулла сылдьар. Билим Отаһын биир манна проект быһыытынан сылдьар. хааччахтаах кубуоталаах буолун сөп буоллаа дии. Итинник буолар дии. Холобур те ким Ньургун Феофанович итинниккэн баарын эппитиҥ дии. Урут оннук үчүгэй баа программа баар этэ диэн. Оччо эһиги ылан биэрэр буоллаххыт сайаапка. Миэхэ бачча киһи кэлэн үлэлиэ онно дьиэ уот тутуутугар игин көмөҕө диэн. Ата биһиэн хим бир ол үлэһити кытта договордаах буолабыт. Договордаах буолабыт. Оннуттан ол урукку туунан көрдөххө индивидуально бэйэтэ мисе куһу кытары тахсан кини договордаах буолуохтаах. Договордаах этэ. Ну, этэрги трехсторонний дьиэ курдук туу хайдах туу баттаһаллар этэ. Ол оннуттан ол ижс оны кини бэйэтин маннык семьятынан хас киһилээҕинэн көрөннөр, кобура түөрт була түөрт, биэс була биэс бачча квадратка диэннэр суоттаан бараннар иһи бачча квадратка олоруккун сөптөөх ол ону ол квадраты үбүлэнэр этэ холобура. Онон кинилэр көрөннөр ол дьиэни тутталлар этэ олар эдэр эдэр специалистер эдэр ыаллар холобура. Сөп бу ыйытыылар истиэххэр истэбит олу. Дорооболоруҥ бу мин куорат олохтоох Осипова этэбин. Туоҕа этэбин би эһи продукциятын атыылаһан олоробут онно бүгүн Эрэл представителэ баар диэбиттэригэр мин Эрэл кооперативка махтаныахпын баҕарабын. Хас да сыл эмэ кини продукциятын сөбүлээн уонна үчүгэй хаачыстыбалаах сыаната барыта удумур диэн бу туһунан аһаҕас эфирлэринэн махтанабын. Ол гынан баран бу биир этэрдээхпин. Бу Эрэл кооператив тоҕо ити ырыынак дьиэтин иһигэр туга суоҕуй? Ол кини продукциятын фермердэргэ туттарар, онно буоллаҕына наһаа ыаратан атыылыыллар. Эбэтэр буолла таһырдьа баар этэ, ону эрдэ хаппыттара. Конечно, бу биир мин интириэһиргиирим баар субсидия туох баар үүккэ, эккэ барытыгар көрүллэр эрээри, Продукциябыт сыаната наһаа ыарахан, мээнэ киһи аны эти даҕаны, үүтү даҕаны, үүт аһылыгы да атыылаһан рыгар ыарахан дии саныыбын. Элбэх оҕолоох, иҥин, кыра пенсиялээх дьоннорго. Итини эмиэ субсидия, конечно, оҥоһуллара наһаа үчүгэй сыл аайы биллэн иһэрин билэ-көрө сылдьабыт. Ити продукцияны батарарга итини эмиэ мин потребитель быһыытынан Көрөргүтүгэр туохтубун. Ырыынакка сылдьан ыытабын, тоҕо һээкэйгит ыараханый диэтэххэ этэллэр. Биһи бу манна арендаҕа турабыт, ол арендабыт наһаа ыарахан, ким аны арендалатар диэтэхпинэ, бу Министерство сельского хозяйства диэн эппиэттииллэр. Итини эмиэ көрүөххэ-истиэххэ наада, потребители кытта сибээһи олохтуохха наада уонна субсидия биллэн иһэриттэн мин урут уруккаттан көрөн, кэтээн көрөбүн, дьонум эмиэ чааһынай хаһаайыстыбалаах этилэр, правительство элбэх ити үбү көрөрүттэн үөрэбин. Баһыыбаларыҥ. Дьэ, аха. Өссө бииристэн биһиэхэ истэбит алло. Алло, здорово. Здорово. Мин буоллана маннык тыа хаһаайыстыбатын эдэр ыччаты мунньарга холобур туохтаан үлэлэтэр буоллахха олох үрдүк хамнастаан это промышленность курдук туох курдук это культура үлэһиттэрин курдук үрдүк хамнастаан туохтыахха наада. Уонна тыа иһигэр ити урукку курдук ферма иҥэн тэрийэн баран куоракка баай элбэх дии. Ол баайдарга туохтаан урукку советскай курдук сүөһүнү иитиэхтэрин сөп буолла. Аа, туох ти кооперация курдук холобур сүөһүнү бас билэллэр манна уонна дьоҥго көрдөрүөхтэрин сөп ти Уонна хамнасчы курдук онно хамнастаан көрө олоруохтара. Сөп. Өссө биир эмиэ истэн биһиэхэ. Истэбит алло. Алло. Дорооболорун. Дорообо. Алло, дорооболорун. Дорообо. Аха, ти мин этиилээхпин хэп. Холобур буллан эти бэйэм хас да сыл үлэлээн бараммын уурайбыт киһибин тыа хаһыстытыгар. Дьэ. Ону бу бу уурайдаам дьэ. Ону наһаа провальный буолла. Холобур ити тыа хаһайыстыба буолла һэ. Материально-техническэй базабыт хаалан хаалла. Уонна буллан спец одежда диэбит даҕаны хамнас машы киһитэ да барбат диэбит курдук. Киһи били муруот үрдээтэн дьоннор үөрэллэр диэбит курдук һэ. Оннук курдук, уонна булла холобур специалист бөтө баар дигинэн ити ол АГАТУ ЯГАФХ үлэ баҕата буллаа диэн. Аха, ол специалисттэр бу пулааны холобур кыргыттар маҕаһыыҥҥа олороллор, уолаттар вахтаҕа үлэлиир диэбит курдук атын специальноһынан бэйэлэр ол хоп-бардыы дьаллар диэбит курдук бэйэлэрин специальностарын үлэлээбэххэлэр диэбит курдук. Ону дьэ, самое главное хамнас быһыылаах. Дьэ. Кырдьыктааны бу дьон эдэр ыччат үлэлиэн хамнас эрэ дииллэр дии. Холобуруттан орто хамнас төһө буолар билигин? Эһиэ холобур. Төһө хамнаһы төлүүгүн Розалия? В среднем 35 хүрбэ бес. Сезоннай буолла айыны да сылы курдар сезоннай дии. Сезоннай ардытыгар үрдүүр. Ардытыгар булааны биле тугунан хортусканнан бэтинээн бериллэр ин диэн курдук. Сөп. Атааг орто хамнастарын билигин биһи фермердербит бүүһүн даже түрдөн бес төннүк кудук бүүһүн ардытыгар орто аҕыһын бес кыначылар эмиэ бааллар. Бааллар. Көмталарыттан Олата соответственно налога ону аңарын баһан кээһэҕин оннук орсуоттаах. Нюргун Феофанович. Оттон биһиги эмиэтин ылаайти мурут тен кирерди. Ону тутуһан олоробут, оттон орто хамнас илиигэ ылаллара билигин төдөн икки тыһыынча үлэһиттэрбитигэр. Но, конечно, биһиги өссө үрдэтиэхтин баҕарабыла дии. Но эти барыта иһин биир себестоимость продукции охсор. Эти маан эти этин харбыта дии куорат олохтоох эти продукцияны атлаһан олоробун диир. Аны бастан туран улахан махтал иһи тонник эттэхете биһиги үөрэбит, онуттан өссө да үчүйдик оттон үлэлии хамныы хатыгы дии. Эти продукциябытын хайҕаабыккар махтал диэн этэбин. Тоҕо крестьянскийга хуоҕуй туочкаат? Крестьянскийга хуоҕуй диэн биһи то сайыҥҥы кэмҥэ турабыт ити крестьянскай рынокка таһыгар турааччыбыт постоянно хас да буолла. Инесир ылабыт уонна онно кыра арендаҕа турабыт. Онтон эти иһирдьэ киирдэхпитинэ, конечно, иһирдьэ киирэбит эмиэ барыта сыаната арендата улахан баҕайы. Ол иһин иһирдьэ киирбэппит. Ол иһин таһырдьа биһиги үүппүт элбэх бириэмэтигэр, хаамай оттон үүт элбэҕэ сайыҥҥы кэмҥэ, ол иһин биһи июньтан хаалааммыт бу сентябрь включая тура хатыыбыт эти таһырдьа. Үүт үүт элбэҕэр. Онтон үүт иһин бир аты биллэр дии холобура сайыҥҥы кэмҥэ үүт элбэх, оттон кыһыҥҥы күһүҥҥү кэмҥэ, сааскы кэмҥэ кыра ол иһин эти тугу сабабыт, но биһи продукция бу холобура Кирова билигин эмиэ киоскабытыгар Кирова билигин атылана турар эмиэ. Инете хылы курдары турар. А, итинне почти хылы курдары турар, ол Кировабыт үлэлиир. Оттон крестьянский киэнэн бу күһүн ту буолла даҕаны төптөрү ылабыт диэн курдук. Дьэ продукция элбииригэр оттон бу судаарыстыба көмөтү ылан көрүөххэ себаны тэҥнээн көрүөххэ дии. Ити көмөннөн эһиги продукциятын өссө элбэтиэххитин сөп тууһуохту. А, не эми ити вопроскар туохтан эппиттэмэтэ холобура продукция батарыытыгар сеп биһи холобура биһи холобура бары перерабочтортон үлэлээн хаамытын батарыыбыт проблема буолан эрэ кэнники бириэмэҕэ эти этэн хатлар эмиэ сыана сыана үрдүк диэн это барыта эти сыана үрдүгэ туохтан тахсар була. Туох баар барыта эмиэ ыгырыы турар. Ол оннукпутунан суоттанылла тахсар. Ол иһин продукция батараһаны ыгараан иһэр сыл аайы холобура. Ол онно биһиэхэ холобура саҥа механизм ити продукция батарааһыныгар баара буоллар, например, хаһаайыстыбаларга. Уонна биһиги ол баар буоллаҕына бэйэбит сыанабытын тутан олорукпут этэ Холобура. Уонна этэр буоллаххына себестоимостан да кыратык кыраҕа атылыахпытын сөп. Но государственная поддержка хайар өттүтүгэр баар буолан наада диэн этим өттүтүгэр. Оччоҕуна бу олохтоох ас холобура бэйэбит дьоммутугар арый удумур оҕус сыана, арый чэпчэки оҕус сыана барыта буолла дии. Онно хаама биһиэхэ бу оҥорон таһарааччыларга гарантированный сбыт диэн наада. Оҥорон таһаарабыт, биһи продукциябытын дьиикэй рынокка киирэн атылыыбыт. Хорох массыына киирэр аҥаары төрдөн такын сөп сайыҥҥы кэмҥэ. Онтуккун уже буорту буола, ол уже ороскуот буолан хаалар. Сеп ол ону ону кыммакка ховор гарантированный сбыт паара буллар, например, биһи оҥорон таһаарабыт, онно барыта 100% жукка бата батар диэн эбитэ буоллар, холох ховора биһиги планированно үчүгэй баатык уже отон үлэлиэп хамдых бэйэтэ. Дьэтиннэ бу министерство представители бар диитин нигиттэр наада буолла дитинни. Итинди сүрүнэ теттерии вопроһу буолла дитинни. Холобур ити продукция батарыыта бу киһи бу дьоннору төбөлөрү илдьи оһохтаах буолла итиннэ батарыы туһугар диэн. Бу 100% батыахтаах диэн өйдөбүл баар буолуохтаах ийэхэ. Дигин оннук тэрээһин боппуруоһа. Дьэ билигин биһи эмиэ тохтобулга барабыт. Дьэ күндү истээччилэрбит билигин сотору кэмин өссө салгыы ыытыахпыт кэпсэтиибитин. Дьэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит дьэ бу үһүс түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Оттон манна ити батарыы чааһыгар уопсайынан бу билигин боппуруос сүрүннээн турар ити оҥоһуллар көмөнү, өйөбүлү чэ субсидияны диэххэ дуу хайдах государство оҥорор өйөбүлүн улуустарга боломуочуйа быһыытынан биэрээри олороллор дии. Онно Розалия Романовна эн бэйэҥ ыйытыылаах быһалааххын дии. Министерство представителигэр. Токтор бу ыйытыыны ылан бэһэбит ту. Бар майгынныыр ыйытыы. Истэбит оло. Да. Дорооболорум, дорооболорум. Дорообо. Дьэ, уһуннук киэҥник кэтэһэн туран соруйан таҕыстым. Чээрэ. Бу эбээ дьэрдьиэй, Бэрдьигэстээхтэн Евдокия Егоровна Тарасова диэммин. Тыа сиригэр оттон ким олорорун билэҕит, Саха сирэ Саха сирэ буолар, саха дьонунан олорор буоллаҕына, тыа сирэ эрэ туруктаах буоллаҕына, Саха сирэ баар буолуоҕа. Да. Ону өйдүүр инигит эһиги даҕаны, биһиги даҕаны. Онон буоллаҕына бу тыа сирин передачатын саатар нэдиэлэҕэ иккитэ үстэ да биэриэххэ сөп буолар буолбат ол бу передачалар кэриэтин. Ол онно буоллаҕына холобурун ханнык сиргэ хайдах ханнык улууска кимнээх тыа сирин сайыннаран үлэлээн эрэллэрин оннук дьоннору дьону көҕүтэн передачалары олохтуохха наада диибин ити бастакы этиим. Иккиһэ буоллаҕына Уопсайынан, тыа сирэ эстэһиннэҕинэ да сахалар биһи саха сирэ барыта дэстэбит. Ол иһин буоллаҕына, эһиги баһаалыста туһугар бу Саха сиригэр олохсуйан олорор норуот интириэһин өрө тутан, кинилэргэ нолуоктаах, дохуоттаах буолууларыгар земскэй диэнинэн учууталлары, быраастары аҕалаҕыт дии. Тыа сиригэр үлэлии таххар эдэр ыччаттарга Земскэй диэн олохтонорун туруорсуохха наада. Бу итинник улгуоталаах туохха оччоҕуна баҕар ыччаттар да тахсаннар олохсуйдахтарына эрэ биһи кэскиллээх буолуохпут. Билигин кырдьаҕастар бүттүлэр сэрии сылларын оҕолоро. Онон ити өттүн Земскэйи олохтуурга кыһалларгытыгар бу передачаннан даҕаны бары каналларынан даҕаны үлэлэһэргитигэн үсүһүнэн уонна бу улуустар аҕайы нэһилиэктэргэ эҥин тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ диэн баар буоллулар. Онон министиэристибэлэри, усухаалары олох ууска сократи гыныахха наада. Ыстаанды усукаалары сократи гынар диэн сыыһа оҕус буолуо. Бу итини бестен биһиэхэ истэбит оло кылгас соҕустук биэрин сен билиэн сүрдээх кылгас. Дороба. Эрмолас Скрябин. Кылгастык этэбин. Үгүһэ элбэх доктор куолулаабакка. Аан дойду үрдүнэн постулат баар эппиэ. Тыа хаһаайыстыбата мэлдьи ночооттоох диэн. Онон буоллаҕына бу төһө да передовой крестьянскай хаһаайыстыба буолларгыт Розалиялаах бу барыстаахтык үлэлиэхпит диэн дьиҥнээхтик итэҕэйэҕит дуу эбэтэр до поры до времени сүгэ түһүллэр дүлүҥ сынньанар диэн тугунан сахалыы өйдөбүлүнэн үлэлии-хамныы иһиллэҕит дуу диэн ыйытабын көнөтүнэ. Дьээрэ Розалия Романовна ийэ туһаайылыннылар. Дэтиннэ кырдьыган өр сылларга үлэлииргэ былааннаан барс барс эрэ туһугар диэн дуу. Барыстааккын дуһуох. Оттон ити үчүгэй баҕайы туохап вопрос, потому что бу манна буоллана маарын хассырда мен как раз темаҕа дерем наха токуйдаабытым вообще киһи вообще бу маннык грант дуу көмө дуу ылбыт буоллаҕына ачахай бул хаччы бюджет жебехаат бу семейный маннык тугу дохуоту токкуйдугара неханаада хэп уонна буоллаҕына ону бити хайдах ханан уровеньҥин качествоҕын олоххун олоҕун качествотын үрдэтиэххин наада буоллаҕа дии хэп онон буоллаҕына мин оттон уонна кэскиллээҕи токкуйдууринэбин буолла холобур мин олох бүтэр ханаам суох холобур билигэр гран батын ыллым дибэт да уонна хайдах да бүтэн хааллахпына да ытыспын хоттом олорбаппын буоллаҕа дии хортуоска эрэ үүннэрдэхпинэ мин хайдары дохуотуруохтаахпын диэн ол грант биэрбэтэхтэринэ по гектарнай да хаччы биэрбэтэхтэринэ мин үлэлиир баҕалаах олоробун потому что он тугата суох ону тылаабатахпына мин бэйэбин уже представляйдаабат киһи олоробун холобур данное время. Бэргэн Накенчич, мин яман быһа бу дьон ыйытыыларыгар олоҕуран ыйытаары гынабын. Холобур тити боломуочуйа биэрэбит тигит ти ылыахтаахтар ылаллара буолуо диэн сабаҕалааһын эрэ буоллаа дии. Оннук күлэ бара турар дии. Ону бэйэлэрэ быһаараллар дии. Ханнык хайысханан барыахтааҕый диэн үбүлээһин дии. Ол кылаба манна дьон эттилэр дии. Холобур бу тыа сири специалист тиийбэт буолуо. Хаата били аан дойдуга буола турар быһыы-майгы эмиэ мэһэйдээтэ улаханнык уонна уруккуттан даҕаны дьон сааһыран даҕаны тэйиилэрэ үөскээтэ диэн ол аата бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьон син биир аҕыйыы тураллар дии. Ол иһин манна эттилэр дии. Розалия Романова баарын эмиэ танаарбытыҥ дии. Земский диэн өйдөбүлү үөскэтэ итинниккэ тыа сиригэр барар дьоҥҥо туора кыра көмө оҥоһуллуон наада диэн өйөбүл туора өйөбүл баара буоллар диэн этэллэр дии. Ол боломуочуйа киирбэтэ буолуо дии саныыбын манна министерство көрүн сөп. Оттон ити эппитим дии бу достойные кадры в АПК диэн агропромышленный комплекс диэн олунна итетинэн биһи программа ылынан үлэлиэхтээхпит. То ол үлэлээтэҕинэ балаһынньата таҕыстаҕына биллиэҕэ туох хайдах буолара итиннэ холобура дьиэ да тутуута туттуутугар буолуон сөп хаччы онна холобура ити тыа иһигэр хамнас кыратын бары билэбит ти ол онно хамнаска эбии эмиэ хаччы баар буолуон сөп оннук билигин оннук туох баар эдэр эдэр специалистар холобура үөрэхтэрин бүтэрэн ан бастакы үлэҕэ киирэр буоллахтарына билигин биһигиттэн напрямую ый, ый аайы хамнас курдук хаччы ылаллар. Ол тугу өссө маннык кэҥэтэн арыйда нууччалыы эптэххэ усовершенствойдаан биэрэр гына буолуохтаах ол хаҥа программа. Дьиҥ ити программа үлэлээбитэ ыраатта дии. Ити программа үлэлээбитэ программа. Ньургу Феофановичка үлэһиттэр бааллара буолуо итинник программаны үлэлиир специалистер. Уэрген энникин түс үчө үтө этте. Биһиэхэ эмиэттэн ити молодой специалисттэр мисир коһута доҕордаһаннар билигин хамнастарыгар эбии ыл хаджалар бааллар. Бааллар. Аны үстүү үстүү киһим холура хылга ылаллар. Ото пока олорун билин саастырын таҕыста билин биир киһим хаалла. Оччо хаҥа дьоннаарлар диэ. Өссө хаҥа дьоннор ыллахпын о программа киллэриэм була. Ото ону төһө сөбүлээтилэр? Сөбүлүүллэр кинилэргэ доплата хамнастарыгар. Биһиги хамнаспыт таһына кинилэргэ үчүгэй баатык ый аайы доплата курдук кэлэр. Эбии. Эбии, эбии, эбии кэлэр. Истэбит олу. Истэбит. Ыйтыгын биэр. Да. Алло, мен кып-кыра боппуруостаахпын манна. Кстати, инниге эппиттерге чисто барытыгар туохтуубун. Кыттыһаҕын. Кыттыһан олох. Манна боппуруостаахпын туох. Ити бу биһиги үлэлээбиппит 91 сылтан ыла уонна кыралаан техникаҕа эн диэн субсидия ылбыппыт. Онтуппут оттон ыраатта техника дьэ. Маннык билигин буолла ити куонкуруска киирсэргэ олох хаалларан иһэллэр дии. Уһуннук унуллаабыттарга гын үчүгэйдик поддержкалыахтарын солбуйааччы гын бөҕө баар. Уонна бу дэриэбинэ ортотугар киһи кыайан сүөһүнү көрбөт, улаатыннарбат, элбэппэт. Ону буолла кыстыы ийэ сыстан биһи ыраах иин хоҕус туттаары кынабыт. Оннукка туох эмэ поддержка диэн баар дуһуохта. База. Отон тутуутугар, дьиэ тутуутугар молодежь кыттыбат диигитти. Бу элбэхтик үлэлээбит дьоннор биһи билэр буоллахпыт. Туох ыараханнаахтары, гыннаахтары. Ону киһи иһин молодежи тардыан сөп. Биһиги ол аҕыйах сүүһүбүт түгэр хамнаһынан кыайан төлөөбөппүт. Ити хамнас Саналлара буоллар кэлиэ этилэр оҕолор. Биһиги. Инники ити тэринэн кэлбит хаһаайыстыбалара бастаан үчүгэйдик поддержкалыахха наада. Билэр буоллахпыт биһиги хайдах үлэлээн кэлбити хайдах гыныахха сөбүй. Дигинэ те эппиттерин курдук син дьон үлэлии сылдьаллар эбит уонна оннук программа сүдүрүҥээн барыахтаах диэн ити бэргэн кичүөттэ дии сүдүрүҥиэхтээх уонна үөрэтиллэн баран Ото куруук үөрэтиллэ турар буолла. Хин уларыйа турара буолуо. Дьонно билин хоруйдуохпу истэбит. Бүтэһик ыйытыы буолара дуу? Оу. Да. Туох тааттаттан ити эдэр дьону тыа хаһаайыстыбатыгар хайыырга көҕүлүүргэ сэбиэскэй бириэмэ урук сыл аайы курортарга Сочига иҥҥэ хайыыллар этэ дии. Ыыталлар этэ дии. Ону буллаана ол бириэмэтэ холобура кыһыҥҥы бириэмэтэ дуу хаттах тону фермердэри бааһынай хаһаайыстыба үлэһиттэрин онно ыытан баран усухаалар дуу тэрилтэлэр дуу тахханна кинилэри холбуйан уонча хонукка дуу хаттах холбуйуу диэн айыллара бит олла холобура усухаалар үлэһиттэрэ хаттах үлэлииллэрин билэллэр во-первых во-вторых короче нэһилиэнньэ бу дьоммут баар буолан маннык ыарахан үлэлии сылдьар буоланнар биһи маннык үчүгэй астаах-үөллээхпит диэн билиэхтэр этэ буолуо. Оҕолору оннук хайаатахха уу оскуола оҕолоро эмиэ таххан улахан кылаастар көмөлөһөллөр этэ. Сэ, дьиҥинэн тоннук үлэ барар буоллаа диэтинне холоп хынньалаҥы тэри санаторийдарга ыытыгын диэн бар дии. Инде кылгастык этэбин да мин. Биһиэхэ инник программа эмиэ бар. Санаторно-курортное лечение работников АПК диэн проездтара төлөнөр. Онно баран хынньанан кэлэллэрэ холобура былырыҥҥаттан ду иллэрэ аһылтан ду уже эти Алтайскай крайга игин тоха Белокурьиха индине бары билэр истэн билэр туктугар онно баран хынньанан кэлэллэр үлэһиттэр. Ол хуох буолбатах. үлэлии турар программа. Сылын аайы бараллар дьэ. Былырыын миигиттэн түөрт киһи баран сылдьаммыта. Ычы программаны. Ити эмиэ квоталаах тухайдаах туһа эмиэ конкурс нөҥүө ду. Ити квота квота баар. О, не, эрдэ заявление берихтаахын. Заявлениенан заявочного Управление сельское хозяйство. А, управление сельское хозяйство хайдя. Эрдэ бердэҕин онтон очеркут киирэн хаалан. Онно дьонон дьонуҥун бириэмэ кэлэ дьоннорун онон бараллар. Дьэ бу биннини ыйыппыт киһи үчүгэй батык таарыйан ааста ити холобур дэриэбинэ ортотугар биһи сүүһүнү иитэр уустук диэн дии. Ити холобур билигин баҕайаһыллаата сүөбү сылгыбыт элбии дьибитэ дии. Дэриэбинэ тэпсэм истилэр диэбиттэр. Билигин төттөрүтүн кураанахсыйда диэн өйдөбүл үөскээтэ дии. Это көстүү баар буолла. Аны туран бу дэриэбинэттэн тэйитиэххэ наада диэн ыраах дьиэ-уот туттан онно олорбут өссө үчүгэй буолуо диэн бу биир олох ити хотонуттан эрийдэ быһыылаах диэтин туһанаалаахыты хотон тутуута дьиэ-уот туту бааза диэн буолар буоллааччы һылгыга баар холобур ынах сүөһү кытта сайылыкка эҥин Сайылыктаан чүдүгүлээн дии ханыыбын сайыҥҥы бириэмэҕэ. Ото кыһыҥҥы өттүгэр? Кыһыҥҥы өттүгэр оттон иһин хотоҥҥо тураллар мээнэ сылдьыбаттар бу. Дэриэбинэ иһин хаамыталаабаттар була. Ата оттон сайыҥҥы бириэмэҕэ обязательно сайылыктааһын наада. Ити сайылыктааһын көдьүүһэ элбэх диигинэ. Үүт сүөһүлэр үүттэрин да биэриилэрэ хараас элбэх. Үөһээ таҕыстахтарына туохтаатахтарына оттон дэриэбинэни сынньаталлар була. Дэриэбинэ дэлби тэпсибэттэр, хайаабаттар. Сайылыктааһын обязательно наада. Ити сайылыктааһын программата оттон өссө күөдьүтэн өссө туох сайыннарыахха наада дии саныыбын. Дьэ итиннэ биһи манна хайдары өйдөөтүбүт дии. Көмөһүн оҥоһуллар быһылаах дии тылгытыттан иһиттэххэ холобур ити үүтэ улаханнык таарыйбатыбыт гына онно бар билэллэр. Хин субсидия көрүллэр дии. Аны туран сайылыктааһын программата баар. Техниканнан хааччыйыыга эмиэ улахан программаны үлэлииллэр дии. Биллэн турар барыта конкурстаахтар гынан барытын оҥоһулла турар буолла тик. Программа үлэлии турар буолла итинник биһиттэн сылбоһорукпут диэн өссө туга биэххэ види манна холобур уустарга биэрбиппит үрдүнэн туруорсуохха наада буолла итиннэ онну Мунньахтар бараллар да хие билин холобур аҕай хаалла дии. Сыл бүтэр. Биһиэхэттэн буолуохтаах былаан быһыытынан как раз бу түгэн Ити вопростарга. Ити мунньахтар темаҕа ити темаҕа буолуохтаах. Ону как раз бу түгэнинэн туһанан бу Ньургун Иннокентьевичтан ыйытыахпын баҕарабын. Бу кырдьык бу эһилгэттэн бары улуустар бары фермердэр тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээн олорооччулар эмиэ долгуйар боппуруостара буолуохтаах. Ити вопрос хас биирдии улуус бэйэтэ тыырар буолла диэн буолла дии. Индук буолла дии направлениетынан ону буоллаана ити тыырар диэн понятие там арый киэҥ хоҕус уонна буоллаана туох кини олата кинилэр бэйэлэрэ өйдөбүллэринэн бу холлубур Хаҥалас улууһа бу ханна улахан направлениены ыытарынан Горнай улууһа хайдах направлениены ыытарынан хоту улуус атыннык ыытыа да например но манна туох диэн ыйытыах баарабын ти бюджетин тыырааһына эһилгэттэн хайдах буолар Кээмэйэ хайдах буолар кээмэйэ Бюджет тыырааһынын кээмэйэ улаханнык оттон кардинально уларыйбат. Холобура билигин биһиги үс кэнники сыл орто тугун ылар буллахпына кэлэр сылтан икки кэнники сыл орто показателин ыламмыт. Туга ото кардинально уларыйан Бу улус көрдөрүүтүнэн көрөн буолла. Кэнники 200 сылга үлэлээбит үлэтинэн көрөн онон тыырыллара буолла. Это үбүлээһин көрүллэр буолла дии. Ону бары сөбүлэһэн олороллор дии. Дьэ, уонна биһи кэпсэтиит манан бүтэр, биллэн турар бу кэпсэтии биир эрэ кэпсэтиинэн бүппэт. Онон бүтэбит эһиэххэ бары түүнү ситиһиини баҕарабыт.